Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya mau lihat agongku sedang tidur ngorok-ngorok ya. Saya lihatkan dulu ya. God. Pules banget teman-teman. Dia war. Nih suasana kamar saya, ada TV, kipas angin. Wah, dia sampai ngorok-ngorok jam 2 waktu Taiwan. Ini kemarin Kurnian Shinen Kuala. Nih dia tulis Shinen Kuala pas tahun baru Cina kemarin. Nih kalau orang Cina itu lambangnya macam ini. Kalau pas tahun baru kucing, warnanya hongse, warnanya merah-merah kayak macam ini, merah kemerah-merahan macam ini ya. Nih ya, ini lengkap. Ini kamar saya, ada AC ya. Dia itu lagi kalau tidur ngor kayak macam itu, dan subuh enak tidurnya jadi ngorok-ngorok. Nah sebelah sini ini kamar saya. Bertahun-tahun saya sini ini. Nah ini kucing. Dia itu akong kalau tidur, wah ngor ya macam itu ya. Sangat lelap sekali dia. Tadi habis saya kasih makan, kasih minum obat, terus tidur dia sampai sekarang. Barulah ini tadi baru tidur, makanya pules banget dia itu. Dia malah ngonggol. Ini musim dingin, ini dinginnya 20 kelihatan enggak teman-teman, 22 derajat. Ada panas lah hari ini, dingin sedikit lah ya macam itu. Ngor nah ya udah ya teman-teman, terima kasih telah mengikuti video saya. Jangan lupa di like, di komen, share, subscribe channel Nia 132 ya. Terima kasih ya. Jangan lupa tekan tombol merahnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.